Jangan pakai sana. Ayah liatin nangkep apa? Burung puyuh. Ayah, kenapa di foto tuh? Video cepetan. Udah cepetan. Ditangkap. Ayah liatin nangkep apa? Burung puyuh cepetan ditangkap ya nanti itu tuh. No, kan. Ini di sini. Ini. Udah kena tuh. Nah, wah. Sim, nanti lewat sim. Udah masukin situ. Pegang. Udah masukin ke kandang yang itu kecil tuh. Cepetan. Nanti sama ayah, tangkap sama ayah ya. Cepetan dong. Cepet tuh, udah lemas tuh, udah capek tuh burung puyuh. Cepet tangkap. Dari sana itu sebelah sana itu burungnya di sana. Wah.